Immaqa. Oqaluttuatit soqutigisartipilussuugakkit. Aamma inuuninni suliarinikkuusatit. Amerlasoorpassiigaluarpoq ilaa suliat. Kisianni naatsunnguamik oqaluttuarisinnaasuugut soorlu pisarinikuusatit. Pisarinikuusakka soorunami IT-nngorlugit ilaanni akigivakka. Louis Christensen tersuussigaluarneq. Naatsorsorsimagisaannarakkit inuuninni. Kisianni uumasut anginerusut. Pisarinikuusakka eqqaassagukkit arferit angisuut, tassa 28 pisarinikuuakka Chicagolliusaat qipoqqaallu. Kisianni taakkua saniatigut Chicagolliit aamma 171 pisarinikuuakka. Tassa imaappoq nammineq kisitta pisavut makkua pisaqartaqarluni kisip naatsorsuutigivaat. Taava aamma qilalukkat 513. Qilalukkat allattortarakku ukiuni pisavut, ukiuni 19-ini tamakkorniartarnitsinni. Taakkua GTS-inngorlugit eqqaamaqaakka. Kisianni aamma taakku saniatigut pisaqartaqarluni allanik tamakku ilanngunneq ajorpakka uagut nammineq pisatsitut. Soorlu agguagassat allallu tamakkununnga attuumassuteqartut iliuutsiguutinnagit pissarsiat tamakku naatsorsuutigineq ajorpakka. Taamaakkami kisianni tassa nanoq toqunnikuunngilara, nanoq takusartorujussuuvoq. Toqunnikuunngilara nanoq. Nalaatsornikkut nanoq takusaratta pisaqassutissamik allagartaqanngiffitsinni aamma piniaqqusaanngiffianni. Taamaattumik taanna toqunnikuunngilara una attungajallugu pisaraluarlugu. Taakkua saniatigut piniagassanik allanik eqqaasaqassaguma tuttut. Taakkua aasaq soorlungalu aamma apersorteqqammillunga tassa aasat tamaasa tuttut alakkartuartarpagut, piniartuartarpagut aamma. Siullermik aalisaralaratta nammineq pissaannatsinni annerusumik piniartarpugut. Kisianni ukiuni kingullerni aamma oorissiutigilaarnissaa eqqarsaatigileratsigit taava annertunerusumik piniartarpugut. Massakkullu utoqqanngorninni piniartut tamaat aliikkutaralugit, aliikkutariinnanngaluarlugit kisianni aamma pissarsiniutigalugit piniartarpugut. Ukioq manna imaattoq 70-inik tuttuppugut. Imaattoq 2015. Taava kisianni amerlanerusinnaagaluarpoq aamma.